Kei te ūpoko māro tonu te kaunihera o whakatāne kia reiti hia ngā whare e tūana ki runga papakāinga, ki runga whenua Māori, ki runga whenua Pākehā hoki, ahakoa he take tēnei i kaha whakahetia i tētahi hui i tū ki Murupara i te rātau. I raro i te kaupapa reti whenua hau o SUPS, ko whakarite te kaunihera o whakatāne, kei te tipu ngā āwangawanga ētahi, me te whakapae ka nui noa atu te whakapikia o ā rātau reti. Koina he whai mone ki te whakakiki nā kete o te taone o whakatāne. No te mea koe kei reira te nuinga o nā mahi a te kaunihera. Kei roto i whakatāne ke. Kaua ki Murupara, kaua ki Ruatoki. Ia kei te whakarukaru tonu nā ruri o reira. Te āwangawanga anō hei tā tēnei, kei te whakarite tono mai i ngā hāpori. E whakahe kahana arā ki taua kaupapa. The formula is not right. The definition of that SUPS needs to be looked at in a Māori context, in the context of our people. I te taukuahi pātu i hui ngā hāpori o Ruatāhuna, Murupara te whaiti me Minginui, me te kaunihera o whakatāne, arā engari i tū motu hake aua hāpori kia kaua tēnei take e hautūhia. Te āhua nei, mena kare tātou e utu i ngā reti ai, ka tangohe te whenua. Ka tangohia. O tira mai tērā, me whakakotahi tātou, ki te kōrero kotahi, ana ki te haere ki te kaunihera, ki te whakakorengia. Nā raru o te kaunihera, kia kore rātou e kite ki te āhuatano o te whānau, pēhea te noho te āhua o te whānau Māori, te whānau i noho i te ngā hāpori, pērā i te haukaina. O te rā i runga hoki i tērā hei tā pāni tausa o te kaunihera o whakatāne. Arā e hara tēnei mea i te whakapiki utu reiti, engari he tākeke i era e tikāna, arā kia tākehia. Ka kati ngā tono ki te kaunihera a te rua te kau māwhitu o ngā rā o tēnei marama. Ko Hinerangi Goodman, mō te karere.